¿Te resulta familiar esta situación? El ronquido y la apnea del sueño son condiciones muy comunes a las que a menudo no se les da la importancia que merecen. Además de impedir un descanso adecuado y dificultar el dormir en pareja, también pueden provocar diversos problemas de salud como la hipertensión, problemas cardiovasculares, disminución de la memoria y disfunción eréctil. Además, existe una alta incidencia de infarto cerebral y de padecer condiciones como el reflujo, el rechinamiento de los dientes y alteraciones en la articulación de la mandíbula. También hay una predisposición a accidentes por estar cansado todo el tiempo. En C-Concept hemos desarrollado un tratamiento integral y efectivo basado en un dispositivo diseñado para mantener la vía de entrada de oxígeno abierta. Es sumamente fácil de colocar y muy cómodo, además de permitir hablar sin obstaculizar la lengua. Este tratamiento tiene ventajas sobre otros aparatos utilizados comúnmente y evita procedimientos poco conservadores como la cirugía. Además, lo complementamos con métodos alternativos y disciplinas sencillas que mejoran la calidad de vida. Acércate a nosotros para realizar una evaluación y con la ayuda de un diagnóstico preciso, recomendarte el tratamiento ideal para ti. Bienvenido a Mejorar tu Salud. C-Concept. Salud sin roncar.